Сириа мацара акәымкәа, уи анҭыҵгьы зыӡбахә бзианы инеиҩхьаз, хылҵышьҭрала иаԥсуа Уалид Маршьан Аԥсныҟа акырынтә даахьан. Иуадаҩыз аамҭақәа рзы ижәлар дрылагылан. Уалид Башар Асад ир даинралан. Шьамтәыла амаҵ шазиуазгьы, иԥсадгьыл аганахь иаанижьуамызт. Араҟа имҩаԥысуаз ахҭысқәа дрызҿлымҳан, иԥсадгьыл ахь данаауаз ижәлантәқәа дырԥылон, ргәы иҵхоз еиликаауан. Уалид Маршьан дыргәаладыршәарц азы, ҳаԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак ахьы иааит аҳәынҭқар ахада Рауль Ҳаџьымба, уи ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, ҳџьынџьуаа. Араҟа имҩаԥган аинрал игәалашәара иазкыз амитинг. Уи ааиртит аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Беслан Дбар. Аԥсны дацәыӡит аҵеи лаша. Ҳаԥсуара дацәыӡит иеицырдыруаз аибашьҩы ду Уалид Амаршьан. Гәыла-ԥсыла зыԥсадгьыли зыжәлари ирзыҟаз, ахьԥшымреи ахақәиҭреи азы зџьабаа маҷымкәа иалазгалаз Уалид гәалсра дула иҭаҳцәара абра ҳаԥсуа жәлар зегьы адшылара ҟарҵоит ҳәа сҳәар сылшоит. Агәаларшәаратә митинг аҿы иқәгылоз ирҳәон Уалид Маршьан дышпатриот дуз, аԥсуаа рзы иԥсы шиҭиуаз, ар рыԥхьагыла ӷәӷәа шиакәыз. Уалид Амаршьан игәра ганы дыззырклак, иарбан маҵуразаалак, ҭакԥхықәра ҳаракыла, шьхарыуа ҵасла ишаԥу еиԥш, хьаҳәа-ԥаҳәада инаигӡон. Уалид Амаршьан ҳаҭыр ду иқәын арратә усқәа абырҵкал икылыршәаны рымҩаԥгашьа иақәшәоз апрофессионалк иаҳасаб ала. Ҷыдалагьы аԥышәа ду иман аԥшыхәратә усқәа рҿы. Хьӡи-ԥшеи згым Сириатәи Араб Республикаҿы ус баша-маша уаҩы дахадыргыломызт аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аполитикатә усбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩра. Маршьанаа реиашьара рыхьӡала ҳажәа иман Зураб Маршьан. Иара иҳәеит иахьа Аԥсни Шьамтәылеи дышрыԥхаз аибашьҩы ӷәӷәеи аҵеи лашеи. Ҭабуп ахиҳәааит уи игәалашәаразы аиԥылара ахьымҩаԥыргаз азы. Абра агәалашәара ҟаҵаны, аиашьара ҟаҵаны ихаҵгылаз зегьы ҭоуп, акомитет аиҳабыра, аиҳабыра, Аԥсны иқәынхо зегьы Уалид бзиа дзымбо ҳәа аӡәгьы шәааӡам, даара иҭоуп. Иара сара иахьынӡасылшо, иашьцәа абра иааз, ҳашьцәа сара исылшо срыдгылоит гәык-ԥсыкала. Аҳәынҭқарратә усуҩ ду, аинрал-леитенант, ҳџьынџьуаҩ Уалид Маршьан абаза згәы далсыз зегьы рыдышшыларақәа иаартыз ашәҟәы ианырҵон. Аҳәынҭқар ахада Рауль Ҳаџьымба идышшылара аанижьит ари ашәҟәы аҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.